Ассалаумағалейкум ағайын, мынау мінімен мына машинаға кешегі ағаларымыз бар, інілеріміз бар, соларға көрсетуге жаңағы олар машина заказ беріп жатыр, солармен келіп мен мына кісілермен келіп сөйлестім, бәрін шештім. Оны мен отдельно тағы да айтамын, ол аукционға бару керек, аукционнан өз бағасына аласың жаңағы кафеатты, сондай санатаны бәрін. Мына жерде қара контейнерге жанында артып жатыр міне. Ана бала тұр қазір. Мына іште салды машина. Мына машиналардың бәрі, тұрғандардың бәрі 2016, 2015, 17-тің бір екеуі ақ. Бірақ не 2015, 2016 бізге кірмейді. Сосын бұл осы жерде тұрған машина, бұны біз сатып ала алмаймыз. Аукционға бару керек. Бізге кіретіндері 2017 жылдан жоғары. Сол үшін аукционға барып, сол бағаны тікелей көріп, аукционда шығады, жаңағы отырасында кнопканы басып отырасында ценаларын береді. Жаңағы қанша, $5000, $6000, $7000, $5000 емес, $7000-дан бір примерно жоғары жаңағы кафе, санаталарға. Сондай мен қазір мына кісі айтып жатыр, мына кісі мұны. Мен бірге істейтін қазір таныстырамын. Сол кісі айтып жатыр, барып өзің тікелей отырып сол жерде бағаларды ұстап отырасың дейді. Аукционда бағаларды ұстауға болады. Сосын біздің комиссияларымыз бар, солардың бәрін қосып біз айтып береміз полный қанша түсетінін, қаншаға болатынын, полный Қазақстанға дейін. Мынау бүгінгі мен келіп түсіріп жатқан себебім осы нәрсені, мен осылай жұмыс жасап жатқанымды көрсетіп жатқаным. Иә, мен машина деген қырғын, бірақ бұның бәрі ескі машиналар, жаңа машиналар да бар. Мен енді бастамасын бір фирмамен бастап ар жағын соны көре жатармыз тағы да. Вот сондай. Иә, мына жерде міне қара балалар машина артып жатыр. Мен мистер Парк жасап жатыр. Мистер Парк бізбен бірге жұмыс істейтін адам, жаңағы осы жерде машиналарды аукционға барып көрсететін кісі. Иә, кездескенше бұл кісі бәрін көмектесемін, жақсы істейміз. Бұлардың да услугасы бар, менің де услугам бар, бәрін есептеп айтамыз. Жақсы, онда кездескенше.